Her yer kan deryası olmuş. Antalya tam isabet almış. Arkadaşlarımın çoğu şehit olmuş. Zırhlılara ne oldu? Eyvah! Türk bataryalar susmuş, düşman boğazı geçiyor. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Top, sağlam atış yapabilir ama asansörü zarar görmüş. Bana yardım edebilecek kimse de kalmadı. Mermiler, 217 kiloluk mermiler. Eğer topa sürebilirsem kaldırabilirim. Kaldırmalıyım o halde. Başka çarem yok. Ey yüce Allah'ım, bedenime kuvvet ver. Yardımını benden esirgeme ya Rabbi. Ya Allah! La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim! Hadi Seyit! Hadi aslanım! Bu mermi gidecek! Bu mermi kalkacak! Hadi Seyit! Başka çarem yok! Hadi aslanım! Hadi! Ey yüce Allah! Sana sığındım. Vatanıma kasteden şu düşman gemisini boğaza gömeyin. Yardımını benden esirgeme ya Rabbi. Mermime yol göster. Zafer senden mi? Vurdu et gemiyi. Geçemeyeceksiniz boğazı. Geçemeyeceksiniz Çanakkale'yi. Son darbe Mecidiye tabiasında bozların toprakların arasından doğrulan bir yiğitten, Havranlı onbaşı Koca Seyit'ten gelir. 217 kiloluk mermiyi milletinin yere düşen bahtını kaldırır gibi kaldırıyor, kucaklıyor ve topa koyuyordu. Atışı yapıyor, mermi geminin dümenine isabet edip onu da bir akıl hastası gibi mayınlara doğru sürüklüyordu. O gemi bir süre sonra mayınlara çarpıp batarken onunla birlikte donanmanın boğazı geçme hayalleri de sulara gömülüyordu. Artık bitmişti. Çarpışmaya devam etmek donanmanın tamamen affına sebep olacaktı. O perşembe günü akşam karanlığı çökerken manzara şuydu. Yenilmez kabul edilen muhteşem donanma hırpalanmış, yaralanmış, 3 büyük zırhlısını geride bırakmış, 800 askerini kaybetmiş, artık kendileri için bir cehennemi andıran boğazdan uzaklaşmaya çalışıyordu. Bizim verdiğimiz 40 şehit ve 70 yaralı bu vatan için ölmeyi göze alan milyonların yanında önemsenecek bir rakamı ifade etmiyordu. Aslında durum görüldüğünden daha da vahimdi. Hiçbir düşman gemisi Çanakkale'ye 13 kilometreden daha fazla yaklaşamamıştı. Yani yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldıklarında daha birinci savunma hattını bile delememişlerdi. Nusret'in döktüğü mayınlar olmasa bile yüzyılların tecrübesiyle planlanmış kale ve tabyaların yerleri, arazinin yapısı ve Türk topçuların ustalığı işlerini bir hayli zorlaştırıyordu. Artık memleketin kalbi Çanakkale'de atmakta, yurdun her köşesinden gönüllüler payitahtı korumak için akın akın Gelibolu'ya koşmaktadır. Eğitimli eğitimsiz, genç yaşlı, köylü şehirli bir yığın gönüllü dönemeyeceklerini bile bile yollara düşmüştü. Herkes son kaleyi ayakta tutmaya, vatana kurban olmaya hazırdı. Analar oğullarının saçlarını kınalıyor, babalar sırtlarını sıvazlıyor, yavuklular hasret dolu bakışlarla uğurluyorlardı.
genç gelip yüzbaşının önünde durdu. Yüzbaşı sordu. Yavrum siz kimsiniz? Galatasaray Beklerini Sultaniye talebeleriyiz. Vatan için ölmeye geldik. Gönlü akı vermişti bu çocuklar. Savaş için çok küçüktüler. Süngü tutmasını bile bilmiyorlar. Onlarla ilgilendi. Mermi böyle basılır, tüfek şöyle tutulur. Düşmana şöyle sallanır. Ortalık hafif aydınlanır gibi olunca düşman gemileri siperleri bombalamaya başlamıştı. Yer gök top sesleriyle inliyordu. O şarkı söyleyerek sipere gelen, sanki çiçek toplarmış gibi neşeli olan çocuklar siperin bir köşesinde birbirine sarılmış, tir tir titriyorlardı. Derken içlerinden biri avaz avaz bağırmaya başladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere Az sonra biri daha katıldı. yolladı. Biri daha. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütün sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütün sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Marş bittiği an hepsi süngü takmış, tüfeklerine sımsıkı sarılmış, gözleri yuvalarından fırlamış bekliyorlardı. O an geldi. Birden yüzbaşı "Hücum!" diye bağırdı. Çocuklar birbiriyle göz göze geldiler. Kurulmuş gibi siperlerinden fırlayıverdiler. O anda bir makinalı yavruları bir biçti. Hepsi birer birer sipere geri düştüler. Yüzbaşının kucağına dökülüverdiler. Bir beşiğe baş koyar, ana kucağına uzanır gibi serildiler toprağa. Onların yüzleri gözükmediler. Son nefesinde bile komutanın emirlerini yapmaya çalışma. Ya da komutanın emriyle son nefesini vatan için verdi. İşte Gelibolu'nun her karış toprağında bu ruh hakim. Bu ruhu daha iyi anlayabilmek için Mustafa Kemal Atatürk'ün şu hatırası belki de tek başına yeterlidir. Biz ferdi kahramanlık sahneleriyle meşgul olmuyoruz. Yalnız size bomba sırtı vakasını anlatmadan da geçemeyeceğim. Karşılıklı siperlerin arası 8 metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler kurtulamamacasına düşüyor. İkinci siperdekiler onların yerlerine gidiyor. Ancak ne büyük bir soğukkanlılık ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor. 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor. En ufak bir çekinme bile göstermiyor. Sarsılma yok. Okumayı bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim'le cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenlerse kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Sıcak cehennem gibi kaynıyor.
20 düşmana karşı her siperde bir nefer süngüyle çarpışıyor, ölüyor, öldürüyor. İşte Türk askerinin ruh kuvvetini gösteren takdire ve tebliğe şayan bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur. Bu ruh yapılan bütün düşman taarruzlarının boşa çıkmasını sağlıyor, saldırılarından sonuç alamayan müttefik orduları yeni takviyeleriyle yeni taarruzlar planlıyordu. Gelibolu her gün biraz daha kalabalıklaşan orduların canhıraş çarpışmalarına sahne oluyordu. Daha fazla düşman öldürmek için bazen daha fazla ölmek de gerekiyor. Bunun için yapılması gereken fedakarlık ise vatanın son kalesini korumak içgüdüsüyle hareket eden Türk askerinin ruhuna kadar işlemişti. Şüphesiz askerlerin bu kadar fedakarca savaşmalarında kendileri kadar onları motive eden insanların da rolü var. Düşman donanması saldırı pozisyonunda. Savaş bölgeleri olacak. Birliklere haber verin. Onlara hitap edin. Emredersiniz kumandanım. Birlikler hazır kumandanım. Burada benimle beraber muharebe eden kahraman Türk askerleri. Aylardır süren düşman taarruzlarını büyük bir cesaretle püskürttünüz. Vatanımıza kahreden bu istilacılar topluluğu şimdi yeniden büyük bir hücum hazırlığında. Evler, size verilmiş olan bu namus ödevini yerine getirmek için bir an bile duraksamayın. Bu zor vazife üzerinizdeyken istirahat yükü aramanın bu istirahat yalnız bizim değil, bütün milletimizin ebediyen yoksun bırakılacağını hepinize hatırlatırım. Bütün arkadaşlarımın benimle aynı fikirde olduklarına ve düşmanı tamamen denize dökmedikçe yorgunluk eseri göstermeyecekleri şüphem yoktur. Kazanız mübarek olsun. Canımız vatan feda olsun! Canımız vatan feda olsun! Canımız vatan feda olsun! Şiddetli siper çatışmaları oluyor. Önce Fransızlar taarruza kalktılar. Mehmetçik bu akını kahramanca püskürtüp karşı taarruza geçti. Ve düşmanı siperlerden sökmeye muvaffak oldu. Düşman gerisin geriye siperlerine kaçıyordu. Mehmetçik yaralıları sargı yerlerine taşımak için koşturuyor, Yarbay Hasan Bey askerlerin arasına karışmış, gerekli direktifleri veriyordu. Bu sırada bir Fransız askeri dikkatini çekti. Ölü gibi boylu boyunca yerde yatan asker kıpırdamıştı sanki. Yaralı olmalıydı. O tarafa yöneldi yarbay. Yerde yaralı yatan düşman askeri bile olsa yarası sarılmalıydı. O da bir an kuzusuydu. Onun da bekleyenleri vardı. Belki yavrusu, belki çocukları. Hasan Bey yerde yatan Fransız askerine yaklaştı. Tam yarası var mı diye bakacaktı ki ölü numarası yapıp elinde kamasıyla bekleyen asker kamayı Yarbay Hasan Bey'in göğsüne sapladı.